Nasaba iyatu salawat e dua rupa. Engka salawat lokko Nabitta yang lahir di Mekah. Tapi engka tu salawat lokko Nabitta yang tidak lahir di Mekah. Kega? Yang lahir sebelum Adam diciptakan. Iyanaritu yaseng salawat Nuru Muhammad. Pa iyatu Nabitta dua, engka Nuru Muhammad, engka Nabitta, mallahiranna Nabitta. Iyako Nuru Muhammad makkedai Ahmad, iyako Nabitta makkedai Muhammad. Nah, iyanatu ampai alipu ko tettongngi massempajang, hurupu ha narekko roko'ki, hurupu mim narekko to suju, huruf dal narekko to tudang. Okina iyatu Ahmad. Jadi yasengnge sempajang Nuru Muhammad. Ye, alipu tettong, ha roko, mim suju, dal tudang, makkeda okina Ahmad. Watakkalewe na massempajang, ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal, makkeda okina Muhammad. Iyanatu nakkeda Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Jadi, iyatu, makkeda, niga iyaro Ahmad? Yasengnge Ahmad Nuru Muhammad. Iya kokki watakkale to makkeda rahasia. Yasengnge rahasia, iya matotu Nuru Muhammad. Iya matotu bapakna rue. Ambo'na rue iyatu Nuru Muhammad. Iya ko ambo'na watakkalewe, iyanatu koe lino. Makanya ada yang ditiup. Kemudian, naik ke Sidratil Muntaha, kemudian lanjutkan, Kak Jibril makkedani, "Eh Muhammad, atterruno. Dena udampingiko, gangkami iya tugasku." Jadi malaikat Jibril itu hanya sampai ke Baital Ma'mur. Dena terru la yase. Makkedani malaikat Jibril, "Atterrunu Muhammad." Jadi iyatu Nabitta tarima sempajang, deni dampingi, hanya sendiri. Degaga malaikat dampingi, degaga, degaga. Namo burak e, deto naterru menre. Gangkami okko Baital Ma'mur, gangkami okko Sidratil, aga sana? Baital Ma'mur e. Maka naiklah Rasulullah ke Sidratil Muntaha. Dena nidampingi. Matterru la yase ke alam istawa. Makkeda gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma, alam istawa itu adalah alam pena. Yasengnge alam pena, alam memori. Sininna peristiwa yang engkae kejadian okko lino sampai akhir zaman di situ ada. Dan di situlah Nabi diperlihatkan. Makanya okkoni tu nabbere selleng Nabitta, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah." Iyanatu ko tahiyya itu. Jadi, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Makkedai Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Coba, nappa massahada Nabitta, malaika'e na makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." De napake sayyidina. Makanya ko massempajangi ibaca salawa'e, ya ko engka tau baca itu, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad," maka cocok itu. Ya ko nabaca, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," de nasalah. Maka kenri monro bedana. "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad," itulah salawatnya malaikat. Tapi magi di nitari Sayyidina, nasaba mappakkiadeki lao Nabitta. Pada bara kelebarekenna, ko millauka wae rinung, talengnga wae ta sikaca, napenrekengnga wae sikaca, mengambil air satu gelas atau satu botol, tapenrekengnga tapalenna iyokkoe, maka itu melaksanakan perintah. Tapi yako millauka wae, kemudian malaki wae, kemudian malaki lepa-lepa, tapatadangi yawana, nappa tapalenna, maka itu mappakkiada yasenna. Allahumma sholli ala Muhammad itu melaksanakan sesuai dengan apa yang ada di teks. Tapi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, mappakkiada ri lalenna sahadana. Salawatna lao ri Nabitta. Jadi bedanya sedikit. Maka de nawedding ipasala iyatu ko engka tau tari Sayyidina. Karena banyak yang menganggap itu adalah kemusyrikan, padahal dia tidak memahami kaidah. Nabi Yusuf lagi itu digunakan, menggunakan kalimat Sayyidina kepadanya. Makkeda gurutta biasa Kiai Ahmad Sanusi Dahlan, makkedaka, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad," naseng. Magi je na Muhammad muteppu? Aja na Muhammad, teri Sayyidina. Apa iya tu ku Muhammad maka ega? Muhammad Akbar, Muhammad anu, maka tu ega Muhammad. Iya ku muteri Sayyidina, manessani Nabitta najello. Tanniana, dena na mungkin tannia Nabitta najello ku muteri Sayyidina. Iya ku makkedamu, "Allahumma sholli ala Muhammad," Muhammad niga? Pak maega tu Muhammad. Iyami ko makkedako, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," manessa Nabitta najello iya tu. Degaga lianna. Jadi ero gurutta ro. Jadi hanya begitu caranya menegur secara halus. Makanya silakan pakai. Nasaba iya tu salawat e dua rupa. Engka salawat lokko Nabitta yang lahir di Mekah. Tapi engka tu salawat lokko Nabitta yang tidak lahir di Mekah. Kega? Yang lahir sebelum Adam diciptakan. Iyanaritu yaseng salawat Nurun Muhammad. Pak, iyatu Nabitta dua, engka Nurun Muhammad, engka Nabitta, mallahiranna Nabitta. Iyako Nurun Muhammad makkedai Ahmad, iyako Nabitta makkedai Muhammad. Nah, iyanatu ampai alipu ko tettongngi massempajang, hurupu ha narekko roko'ki, hurupu mim narekko to suju, huruf dal narekko to tudang. Okina iyatu Ahmad. Jadi yasengnge sempajang Nurun Muhammad. Ye, alipu tettong, ha roko, mim suju, dal tudang, makkeda okina Ahmad. Watakkalewe na massempajang, ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal, makkeda okina Muhammad. Iyanatu nakkeda Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Jadi, iyatu, makkeda, niga iyaro Ahmad? Yasengnge Ahmad Nurun Muhammad. Iya kokki watakkale to makkeda rahasia. Yasengnge rahasia, iya matotu Nurun Muhammad. Iya matotu bapakna Rue. Ambo'na Rue iyatu Nurun Muhammad. Iya ko ambo'na watakkalewe, iyanatu koe lino. Makanya ada yang ditiupkan oleh Allah, "Wa nafakhtu fihi min ruh." Ada juga yang memang diciptakan. Kega? Yang diciptakan itu adalah min sulalatin min tin. Itu beda, Pak. Makanya ko mate tauwe, jiwanya yang mati. Makanya dikatakan kullu nafsin zaikatul maut. Di situ nafs, jiwa. Ada yang tidak mati. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh. Itu yang tidak mati. Makanya tauwe ko mate itu watakkalenami, leppe, ruhnya masih ada yang ditiupkan itu. Lari lokkoni tu pahalae matteru. Iyanatu nengka yaseng baca doa bariala. Apa iya ko watakkale sibawa ruh sigabung, makkedaki tau. Iya ko leggai ruhna watakkale batto makkeda wuju. Iya ko ruh bawa to makkeda wariala. Jadi, sitongenna iyatu paddoangeng lokko ruwe, yasengngi baca doa wariala. Tennia baca doa wuju. Paham ya? Tennia baca doa wuju, iyanatu wujue buru watakkalewe, tapi engka ko watakkale de naburu, kega? Sulbiah. Tulang ekor itu tidak akan hancur. Dan dari situlah nanti diciptakan kembali. Jadi engka tu ko takkale, iyanatu ampai teddengi iyatu ko melo'i mate tauwe. Iyanatu nakapesa'i tauwe biasana makkeda, "Oh, deni gagai." Pa itu tanrana tau mate 17, manessa. Tapi aja no bahas iyaro. Maselengi matu. Kemudian, iyaro ampai, Pak, Bu, Nabitta naik. Iyanatu nakkeda Imam Ja'far dalam kitab Al-Barsanji, "Anta nurun fauqa nurin." Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu cahaya di atas cahaya. Nasaba magai, malaikat Jibril kan cahaya. Ini sudah masuk Isya ya? Tamat Isya ya? Sudah. Oh iya. Saya mohon maaf tidak terlalu jauh lewat, nasaba ada caraku sesudah Isya, Pak, di sini. Isra Mi'raj juga. Jadi, sebenarnya ini jadwal saya tidak mau terima. Nasaba saya kemarin langsung dari Kalimantan, kemudian ke Bone, baru kembali ke Makassar lagi, baru jadi bolak-balik nih. Jadi ini malam dua, sebenarnya saya mau gunakan sebagai waktu istirahat untuk ini. Tadi dari Enrekang, kemudian tembus ke Pinrang, baru ke sini. Jadi, demi menjalankan amanah umat. Nasaba nappa nasedding marejji-rejji merajae. Ya biasa ko nadapini pertengahan uleng Sa'ban, cappuni Isra Mi'raj. Iye merajaku gangka tanggal 26. Ye, aku jadwalna masigina Pak Ustaz itu tanggal 27, pengajian menjelang bulan suci Ramadan. Di Ramadan saya langsung 2 hari sebelum Ramadan saya harus ke Timika, ke Wamena. Karena pesawat biasanya susah masuk. Jadi, makanya upasengi saya hanya memanfaatkan waktu antara maghrib isya ini, tapi rogiki ko degaga talolongeng. Makanya meka malengi barakka. Jadi ro Nabitta wettunna pura natarima sempajangnge, no ila yawa, siruntu Nabi Ibrahim, engka pasenna Nabi Ibrahim. Kan makkeda Nabi Ibrahim, "Muhammad, aga mupoleang?" De nakkeda Nabi Ibrahim, "Aga muita?" Makkedami, "Aga mupoleang?" Makkedai Nabitta, "Sempajang." Naseng siaga? Kada 50. Ita gare Nabi, Pak. Pole siruntu Puang Allah Ta'ala, makkedami, "Aga mupoleang?" Jadi, na makkomi metiaro kapang, engka tau lao Malaysia. Narewa lao Soppeng. Tappa makkedami, "Teaga napoleang?" Naseng Milo. Engka tau Soppeng, oko Soppeng, melo lao Malaysia, lettu Malaysia, aga nakkutana ko Malaysia, kedaga napole yanu pole Sulawesi, naseng baje. Engka tau lao Makka narewa pole umrah, aga napole, naseng salisapa, sujadang, gincu, cilla, bilang-bilang. Pak, iya mettomi ro, de nakkeda, "Aga mupigau okkoro? Aga muita?" Makkedami, "Aga mupoleang?" Iyanatu nakkeda ole-olena meraja e sempajang. Ka iya mettomi ro nakkutana, "Aga mupoleang?" E sempajang. Iyanaro ole-olena. Ole-olena passompa e Milo. Makkomi ro. Jadi iyaro malaika mo nabi, makkotomi ro pakkutanana. Makkeda tomi, "Aga mupoleang?" Naseng sempajang, siaga? 50. Aga naseng Nabi Ibrahim, "Eh Muhammad, assellengengnga. Assellengengnga okko umma, ko najama mui iyatu." Makanya tibaca, "Kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim." Bere sellenna Nabi Ibrahim tu. "Kama barakta ala Ibrahim," pakai Ibrahim lagi. Magai, nasaba napau meto Nabi Ibrahim. Iya ko natarima mui sellekku Muhammad, bettuanganna ko nillau doangeng mokka Muhammad, sitengnga pahalana passidekkaku tarongengngi ko suri munri. Aga passidekkana Nabi Ibrahim, Pak? Iyatu Nabi Ibrahim pura millau doang. "Eh, Puang, alenga kesempatan meloka panre manengngi sininna umma'mu, sininna atammu, mappammula iya essoe gangka kama lino." Wettunna mopa Nabi Ibrahim mancaji nabi. "Alenga kesempatan meka panre manengngi sininna atammu, mappammula iya essoewe lettu kama lino." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya akan kabulkan permohonanmu." Iyanatu nisuro malaikat Jibril tama suruga, mala kapuru sikemmo. Nappa yaleng Nabi Ibrahim, taburkan ke laut. Iyanatu nabbeangngi lokko tasi'e. Makanya itu menjadi garam. De tu gaga tau de nanre pejje. Itu barakka'na. Jadi, iyatu to Nabi Ibrahim nasidakkai maneng, esso-esso tanre passidakkana Nabi Ibrahim. Pa esso-esso manre pejje. Nah, lettu kama lino de gaga tau de nanre pejje, Pak. Nasaba itulah doa yang dikabulkan oleh Allah ketika Nabi Ibrahim meminta. Tapi engka barakka'na. Engka tokko kitta'na Imamul Ghazali. Nanigi-nigi tau manrei passidekkana Nabi Ibrahim sebelum nanre-nanrena, maka dia akan cerdas sebagaimana cerdasnya Nabi Ibrahim. Iyatu ampai, Pak, Bu, sunnakengngi sebelum makan, makan garam dulu. Anreki pejje cedde, nappa manre nanre. Selesai itu makan garam sedikit baru minum, atau selesai minum makan garam sedikit. Aga barakka'na? Maka cerdas orang itu. Ko engka anakta meloki ko macce massikola, iyatu tapakeang. Yang kedua, iya ko engka tau manre pejje cedde nappa manre nanre, tidak akan keracunan makanan. Itu tu barakka'na. Karena itu yodium asli. Kemudian yang ketiga, dalam kitab Mabadi Azazi, iya ko engka tau manre pejje cedde nappa manre nanre, dan setelah itu makan garam lagi sedikit, maka dia tidak akan pernah lemah syahwat itu. Itu barakka'na, Pak. Jadi itu pejjewe makanja ladde. Cuma banyak orang yang tidak menggunakan itu. Nah. Setelah itu Rasulullah turun, ketemulah dia dengan Nabi Musa. Makkutana Nabi Musa, "Aga pole Muhammad?" Naseng sempajang, kada siaga, naseng 50. Makkeda Nabi Musa, "Jolo-jolo Muhammad. Ummakku lagi malampe umuru'na mawatang siladde jamai ko seko itu, apalagi ummakmu." Nalatongengngi deceng, Pak, nengka Nabi Musa. Pak, kene iya 50 lettu okko idi manrasai pabbang. Depa natudang okko bolana namelo sirewa bang. Pak, ke 50 malo lisu. Makanya berkat sarannya Nabi Musa naik minta kurang. Nabi selalu bolak-balik. Akkaserai Nabitta malo lisu tu likurangi tallima. Lima mani, makkeda Nabitta Musa. Lima mani, de nawenre. Makkeda Musa, "De, enre ko Muhammad, ilawi. Duana." Makkeda Nabitta, "Ide. Menreka natoli tallima nakurangi Puang Allah Ta'ala, na lima mani, iya ko menreka cappui." Ah, dari situlah Nabi Musa tersenyum, kemudian dia meneteskan air mata. Aga naseng Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Inilah alasannya Nabi Musa menyuruh Nabi bolak-balik. Nasaba iya Nabi Musa, de nengka naitai rupanna Puang Allah Ta'ala secara langsung. Nasaba sipabbicarami sibawa Puang Allah Ta'ala, tapi de nitai rupanna, pada makkeda marradiomi, de na televisi. Makanya dia akali Rasulullah, karena Nabitta mi Nabi siruntu Puang Allah Ta'ala secara langsung. Makanya dalam hadis itu Nabi mengatakan, kelak di hari kemudian orang akan melihat wajah Allah seperti cahaya bulan purnama. Makanya Nabitta melihat langsung wajah Allah. Makanya Nabi Musa nasaba de nengka nitai rupanna Puang Allah Ta'ala, nangkalingami saddanna, mallau lisu Nabitta siolo Puang Allah Ta'ala. Makanya ketika Nabi mau turun dia mengatakan, "Ahmad Ruhullah." Artinya, di dalam nurnya Rasulullah saya melihat wajah Allah. Nah, iyanatu nakkeda Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Paddissengengngi. Nanigi-nigi tau, ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Nakarawai arona sebelah kiri dengan tangan kanan. Nappa nabaca iyatu, Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Maka orang itu akan langsung dikenali kelak di yaumil akhir oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.